ГӀурбан хьокъехь ахьа Делан дуьхьа ахьа дӀалуш долуш долу даьхни цхьа а шеко йоцуш, дуьненна а, эхартана а мох бу хьуна иза. Дуьненна а, эхартана а мох бу бохуш дерг, лазар далахь, сингаттам балахь, гӀайгӀа ялахь, бала балахь, оцу балайн дуьхьал хӀуттуш ду хьуна, хьан къиношна гечдеш ду хьуна, кхана къематдийнахь хьо хьалхавоккхур волуш, тӀаккха оцу балийн дуьхьал хӀуттур долуш, тӀаккха хьо жоьжахати чу вохуьйтур воцуш, оцу тайпана циггахь хьуна Дала махина дӀахӀоттор долуш ду хьуна. Цундела гӀурбан хьокъехь ахьа дӀалуш долу даьхни эрна дац хьуна иза. Дала чӀогӀа даздина, даздина, даздина хьуна диканца бекхам бийр болуш ду хьуна, тӀаккха цигахь иблисе ша лацита мегар дац. Иблис массо а меттехь шен некъаш царна кӀелонаш еш ду хьуна, хӀара-м цхьаъ тоьар бара, хӀара-м иштта тоьар дара бохуша. Бакъду, шен аьтту болуш верг, аьтту боцуш верг хуьлу, цхьа уьстагӀ бен эца аьтту боцуш, цхьа уьстагӀ бен бе аьтту боцуш дезалш бу. Оцо шена дай-наний далахь, шен денан-нанна тӀера, шена тӀера, шен хӀусамнанна тӀера, шен доьзална тӀера, тӀаккха массарна тӀера цо нийят дой, массарна тӀера гӀурба хир ду цунна.